Таво октябрын «Войвыв кодзув» журнал пасйӧ ассьыс 90 вося юбилей. Историясӧ журнал заводитӧ 1926-ӧд восянь. Сэки сійӧ петіс «Ордым» ним улын. Вит во мысти нимсӧ вежисны «Ударник» вылӧ. Котыртысьяс лыдас вӧліны Илля Вась, Тима Вень, Нёбдінса Виттор. Найӧ жӧ лоины журналса авторъясӧн, Коми му пасьта нималана гижысьясӧн. «Ордым» нима выль петасыс ӧтувтіс ас бердас енбиа гижысь коми войтырӧс, а сэкся литератураыс кыпӧдчис выль тшупӧд вылӧ. Первойя номеръясас, дерт, вӧлі литератураыс весиг помланьыс вӧлі пуктӧны сійӧс, а воддзасын, шуам, кыдзи мӧскыд медунджык лысьтіс. Вот велӧдісны йӧзӧс вообще олӧмсӧ, выль олӧм быттьӧ кыпӧдны. Неуна сёрӧнджык журнал пыр литератураӧ локтісны Геннадий Фёдоров, медводдза народнӧй гижысь, Василий Юхнин, Яков Рочев, Серафим Попов, медводдза народнӧй поэт, Николай Дьяконов, кодлӧн «Свадьба-приданнӧйӧн» пьеса нималіс СССР пасьтала. «Ударник» ним улын журналыс петіс война заводитчытӧдз. Синва кисьтан кадӧ журналсӧ вӧчны вӧлі некодлы. Ставныс мунісны фронт вылӧ. Ыджыд тыш бӧрын журналлӧн медводдза номерыс петіс 1946-ӧд вося январын «Войвыв кодзув» ним улын. Сэки кутісны нимавны Иван Торопов, Геннадий Юшков, Нина Куратова, Александр Лыюров, Пётр Шахов, Борис Шахов, Василий Леканов, Альберт Ванеев да мукӧдъяс. Ме локті кор «Войвыв кодзувӧ», вот Лоион Васильевич Тимин лоӧ казьтыштны мӧ ӧтлаыныс бур кывйӧн. Зэв бур редактор вӧлі, шӧр редактор. Сійӧ эз некод эз дзерӧд, эз топӧд. И век мыйкӧ керис, зілис мыйкӧ выльтор корсьны. Александр Ульянов сайын кутшӧм гижӧдъяс лыддьысьысьяс аддзасны журнал листбокъясысь. Та кындзи журналӧ сійӧ дасьтӧ статьяяс, очеркъяс да мукӧд гижӧдъяс. Коми литератураыс туйсӧ аслыс писькӧдіс буретш тайӧ журнал отсӧгӧн. 70-ӧд воясӧ «Войвыв кодзулын» югнитісны Владимир Безносиков, Юрий Васютов, Виктор Напалков, Александра Мишарина, Егор Рочев да мукӧдъяс. Тані кадыс тоже мунӧ зэв ӧдйӧ. И кыдз шуласны, став зільӧмтӧ, сьӧлӧмтӧ колӧ сетны тайӧ гижӧдъяссӧ дасьтӧм вылӧ. Мыйӧн кажитчӧ, кор бур номер петӧ журналыслӧн, кор бур висьт мӧдӧдасны, шуам, сійӧ жӧ Бабиныс, шуам, «Пӧсь чери нянь» сылӧн вӧлі, вот сатшкисьӧ мукӧддырйиыс юр вежӧрад сэтшӧмъясыс. Кольӧны паметяд и сьӧлӧмад, кыдз шуласны, морӧсад сэтшӧм мыйкӧясыс. Мый нимкодь сыысь, мый кажитчӧ, мый удайтчас лӧсьӧдыштны, кыдзкӧ бурмӧдыштны. Не тшыкӧдны сылысь кодлыськӧ висьт, гижӧдторсӧ, а бурмӧдны сійӧс. «Войвыв кодзув» журнал 1976-ӧд воын пасйисны «Знак почёта» орденӧн. 2007-ӧд воын журналлӧн творческӧй коллектив лоис Коми Республикаса правительстволӧн Иван Куратов нима премия лауреатӧн. 2008-ӧд, 2009-ӧд воясын журналлы вичмыліс «Золотой фонд прессы» пас. Дерт, ӧні литература оз верд нин кыдзи, советскӧй кадӧ сійӧ вӧлі вердӧ. А ӧні просто хобби кодь, дерт, сійӧ вежӧ структурасӧ, шуам, кывбуръяснад нин дурӧны, а ыджыд проза жанръяс мыйла, в общем, мунӧны, сійӧ колӧ просто зэв уна пукавны. Но медся любӧыс тайӧ уджас, кор вот, шуам, мыччысяс, вот самородок. Раз мыйкӧ интереснӧйтор. Но зэв интереснӧ, шуам, вот кыдзи Андрей Власов мыччысис, Алексей Вурдов. Да и том йӧзыслы кор мыччысьӧны, то вот аддзан талант, сэтшӧм мыйкӧ, рад просто сійӧ, и содтӧ мыйкӧ, аслад мыйкӧ сійӧ. Бӧръя кадӧ литератураын кутісны нимавны Галина Лютоева, Вадим Семяшкин, Артур Оляшов, Юлиана Дёмина, Дарья Карманова, Екатерина Матвеева, Алёна Шомысова, Алёна Старцева, Ольга Баженова. Найӧ тшӧтш йӧзӧдчисны «Войвыв кодзув» журналын. Старцевалӧн зэв ёна кажитчӧ. Сійӧ ас йывсьыс гижӧ, олӧм йывсьыс. Оз мыйкӧ вот юрас бергӧдлы, мукӧдыс сэтӧн олӧмыс абу. Вот. Думайтӧны, вот колӧ мыйкӧ гижны вот сэтшӧмӧс вот. Воздушно, возвышеннӧй. И заводитӧны гартыны, нинӧм абу сэсся артмӧ. Старцева, шуам, сійӧ олӧмсьыс босьтӧ гижӧ. Зэв мыйкӧ аслыс пӧлӧс, но тӧдчӧ, мый йитӧдыс эм олӧмыскӧд. Олег Уляшов лыддьӧ авторъясӧн гижӧм да мӧдӧдӧм торъяс, лӧсьӧдалӧ нелючки-торъяссӧ да правитӧ торкалӧмъяссӧ. Мукӧдсӧ пӧшти он вӧрзьӧд, видзӧдлан да. Пӧшти нинӧм вӧрзьӧдны оз ков. А кодсюрӧс и чуть ли он ачыд гиж выльысь. Быд авторӧс сійӧ лыддьӧ, мый сійӧ медся бура гижӧ. Ставсьыс бура. И кодкӧ вот сёрнитан, шуам, или мый керан вежыштын, петкӧдлін, вот тадзи, тадзи лоӧ бурджык. Тайӧ татчӧ оз шогмы, тайӧ оз лӧсяв. Вот. Тайӧ абу бура гижӧм, абу стӧча, шуам. Кодкӧ шуас, да. Гашкӧ, вот татчӧ и бурджык. А мукӧдыс зэв ёна мыйкӧ яра дорйыны заводитӧны, вот менам тадзи гижӧма, а тайӧ мӧд ногсӧ некыдзи оз позь мыйкӧ. Журналын уджалӧ нӧшта ӧти енбиа морт, Иван Кичигин. Бӧръя квайт восӧ сійӧ зільӧ ответственнӧй секретарӧн. Кывкутӧ журнал верстайтӧмысь. Журналӧ сійӧ локтіс 12 во сайын, медводз редакторӧн пуктісны, вочасӧн быдмис отделса редакторӧдз. Позьӧ шуны, мый Иван медводдзаӧн аддзӧ дась журналсӧ, мед кӧть и электроннӧй вариантсӧ. Иванлӧн кадысь кадӧ петалӧны журналын вуджӧдӧмъяс. Вуджыс, меным кажитчӧ, мый эм позьӧ кутшӧмкӧ творческӧй, кутшӧм визь эм сэні тайӧ уджас. Позьӧ асьтӧ кыдзкӧ петкӧдлыны быттьӧ. Мыйкӧ ассьыд пыртны. Например? Рисуйтчыны позьӧ сэні или... Ну, обложка вот, да, хотя бы сійӧ жӧ. Позьӧ обложка кыдзкӧ вот тадзи вӧчны или мӧд ног мӧдысь нин. Ну, интереснӧйджык. Мед лыддьысьысьлы вӧлі приятно босьтны сійӧс да восьтыны. «Войвыв кодзув» журналын уджалӧны зэв аслыспӧлӧс йӧз, зэв енбиа и кужысь, и тӧдысь йӧз. Наяс зэв творческӧй йӧз, наяс аслыспӧлӧсь, наяс вӧрӧднысӧ оз даже ков. Наяс миян и уджалӧны оз миянӧд нёльӧд судтаын, а пукалӧны мӧдӧд судтаын. И наяс торъя, кыдз бы наяслӧн, ну, даже позьӧ шуны, резервация ли мый ли, и наяс сэтӧн вӧчӧны тайӧ вот журналсӧ. Гижан уджыд — сьӧкыд удж, абу пес кералӧм, кыдзи унаӧн чайтӧны. Мукӧд гижӧдыс другӧн локтас, а мукӧд образ да кыв вылас колӧ вежонъясӧн да тӧлысьясӧн мырсьыны. Ме серти кӧ, ӧні литература качествоыс слабджык. 70-ӧд, 80-ӧд вояс дорысь слабджык. А ӧти-кӧ гижысьыс, гижны босьтчысьыс лоис этшаджык. Водзын, вот шуам, босьтчӧны вӧлі кодкӧ литинститут бӧрын, кодкӧ мыйкӧ университетъяс бӧрын, сэтшӧм мыйкӧ подула быттьӧ образованиеӧн, либӧ олӧмсӧ ёна мыйкӧ олӧмаӧсь, грамота эм, сэтшӧм мыйкӧ олӧм опыт серти быттьӧ сы вылӧ подуласьӧмӧн мыйкӧ. А ӧні гижны заводитӧны вот, но думайтӧны, гӧгӧр-мӧгӧр рифмуйтны кужӧ, сідзкӧ, всё, поэт уже готовӧй. И вот сэтшӧмторйыс зэв уна кутіс лоны. Сэсся водзын вӧлі ёнджык, гашкӧ, вуштӧны и союзын, и редакцияясад чорыдджыка вӧлі мыйкӧ матыстчӧны, критичнӧйджыка быттьӧ зэв мыйкӧ, зэв ыджыд корӧмыс вӧлі быттьӧ мыйкӧ. Вот. Ӧні сійӧ неуна личалыштіс. И ме думайта да, сійӧ тшупӧдыс, кодӧс ӧні корӧны, мед вӧлі «Войвыв кодзувыслӧн» тшупӧд кутшӧмкӧ вӧлі. Сійӧ, ме думайта да, главнӧй сійӧ, мед шӧр мӧвпыс, мый сійӧ эз усь, эз ло кутшӧмкӧ сэтшӧм лӧкыньӧн гижӧдъяса журналын. А кутӧ вообще сійӧ туйвизьсӧ, кодъяс сетлісны, кодъяс воддза редакторъяс лӧсьӧдлісны, воддза коллективыс, творческӧй коллективыс. Планъястӧ миян ыджыдӧсь, планъясыс миян кольны водзӧ, вӧчны сідзи, медым миян лыддьысьысьяслы вӧлі бур. И планъясын ӧні миян эм сэтшӧм мытшӧд, мый миян авторъяс пыр эшмыны, эшмыны кутісны. И колӧ миянлы авторъяссӧ корсьны. Миян сійӧ медыджыд могыс — корсьны авторъяссӧ, корсьны енбиа коми йӧзӧс, кодъяс бы сьӧлӧм вылас вӧлі гижӧмыс. «Войвыв кодзувыслӧн» редакторскӧй школаыс, наверно, медся бур. Коркӧ пырӧсьман, наверно, тані кӧ мӧда уджавны, мед ассьым опыт нин сэк кутшӧмкӧ, но лоӧ лёк ли, бур ли, вӧзйыны том йӧзыслы, медся найӧ кытчӧкӧ водзӧ. И том йӧзсӧ корсьны. Вот шыасьӧ телевизор, видзӧдан, эм кӧ кӧнкӧ, ну, тэ ӧні смелджык эськӧ том йӧзыс ыстӧй. Гижӧдъяс тэн полӧй, мый позьӧ мунан. Вот кор бур гижӧдъяс локтӧны том йӧзсянь, мыйкӧ вот аддзан сэн, но торъялӧ мыйкӧ сэсся. Приятно. Почтаӧн, кӧть электроннӧй почтаӧн, пожалуйста. Телефон номер бурджык гижӧй ассьыныд, мед верми звонитлыны. Миян абу Москва мыйта йӧзыс, сэтӧн оз отвечайтны, водзын вермасны, вермасны вообще не ответитны. Ми обязательно воча кыв. Нӧшта Алексей Полугрудов содтіс, мый гижӧдъяс кындзи позьӧ ыстыны и фотояс, кодъяс вермасны веськавны журналлӧн обложка вылӧ да кутасны сійӧс мичмӧдны да нимкодьӧдны лыддьысьысьяслысь син. Иван Андреевич, да? Вот, но ноябрьскӧй номерыс позьӧ шуны нин мыйкӧ, да. Тайӧ статьясӧ вӧчам, мог бы редакция ничего не будет. Бӧръя номер. Выль во сетшӧм, да? Декабрьскӧй колӧ, наверно, да? А январскӧйас оз нин ков. Талун нин ми сёрнитам локтан номеръяс йылысь, планёрка нуӧдім редколлегия. Ну, асьным чукӧртчылам первойсӧ, сэсянь редколлегияса членъяс. И мыйкӧ дасьтам, мый, шуам, лоӧ, вот, ноябрь тӧлысьын мый петас. Талун сёрнитім ми весиг декабрь и январь, мыйяс сэтӧні. Тайӧ номеръясыс, дерт, позьӧ нин шуны, мый дасьӧсь. Или дасьтысьӧны. Сы вӧсна вот босьтам. Александра Петровна Мишариналӧн лоис тырис эськӧ декабрь тӧлысьын 70 арӧс. Вот ми лӧсьыд сэтшӧм гижӧд чукӧр дасьтам. Сылысь гижӧд кывбуръяссӧ сетны. И нӧшта сетны морт йылысь, кыдзи поэтыс, кывбуралысь йылысь казьтылӧмъяс, вот, шуам, коді миян Алексей Попов гижис нин, сійӧ ӧти сиктын Ыджыдвидзын чужлісны, мылісны, олісны, вылісны, кыдз шуласны. Сэсся Валентина Ивановаӧс ме кори. Миян кӧкъямыс кымын сэтшӧм гижӧд. Елена Васильевна Козлова кӧсйысис гижны, Анжелика Елфимова, Раиса Ивановна Вагнер, Мишарина Ольга Ивановна. Найӧ казьтылӧмъяс ме дасьтасны. И ме лыддя, мый татшӧм мыйкӧясыс, подборкаясыс, рочӧн кӧ шуны, колӧны и лыддьысьысьяслы, и школаын велӧдысьяслы, и школаын велӧдчысьяслы. Войвыв кодзув югзьӧдӧ том авторъяслы литератураын туй, сибӧдӧ лыддьысьысьясӧс литература дорӧ да индалӧ лыддьӧм-видзӧдӧм вылӧ интереснӧй торъяс. Мед эськӧ став гижысьыслӧн енбиалуныс лунысь лун сӧвмӧ, кыптӧ да бергӧдчӧ мича кывбуръясӧ да висьтъясӧ.